Vera yafikanso nthawi imene timakupatsirani sewero la fupa lokakamiza. Seweroli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism CSJ mu project ya Pamoja. Akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka ndi Jeremiah Mwawungulu. Muli ndi ine Evelyn Mkandawire. Lachinayi sabata yatha tidasiya Spiwe atafunsa Linda ngati ali ndi chibwenzi. Kodi Spiwe anafunsiranji funso limeneli? Nanga Linda anayankha motani? Tiyeni timvere limodzi. Ndia sisi. Funso lako mwafunsa kuti chani? Kodi Linda uli ndi chibwenzi? Komano asisi. Mwafunsiranji funso limene? Basi tikungofuna kuziwa. Kapena mwina mwamva mphekesera ndi mabodza tinatake tokhudza ineyo. Ayi, palibe mphekesera yomwe ndamva. Komano mmene mukundidziwira ineyo. Mukuganiza kuti ndingachite zoyipazo? Ayi, sindikutero Linda. Nanga ndafunsa funso lichifukwa ife ngati anthu tili ndi moyo wauzimu komanso wakuthupi. Imafika nthawi imene munthu umalingalira nkhani zachikondi. basi. Yetu, uwu ndi umunthu ndithu. Imafika nthawi imene munthu umaganizira za moyo wakusogolo kuphatikizapo moyo wa mbanja. Mukunena zona ndi asisi. Ndiye ukuziwa chani Linda? Muukulu wake ndi nzeru zake Mulungu adatilenga kuti tidzakhala ndi zofuna za moyo wakuthupi ndi zofuna nsoto za moyo wakuuzimu. Ichi ndi chilengedwe. Asisi. Mukuyankhulatu zinthu zakuya kwambiri lero. Koma nchifukwa chani mwabweretsa nkhani imeneyi pamene tikudya chonchi? Palibe cholakwika kukambirana nkhani zachikondi pa nthawi iyi. Ndiye kodi ndi bwino kumankhula nkhani zokhudza chikondi kapena chibwenzi ndi sister wako? Inde, ndiye zofunikira kwambiri. Ukuziwa? Ukamayankhula ndi anthu ena akhoza kukunamiza. Pamene sister wako ngati ine sindingakunamize chilichonse. Pamene anthu ena ndithu akhoza kukunamiza. Chabwino ndakumva nasisi. Komano ineyo pano pazokhala ndi chibwenzi. Sindikufuna ayi. Moyo wanga wonse ndayika pa maphunziro ndi nkhani ya uzimu. Basi. Wapangatu chisankho choyenera. Inenso ndili ku college ndinapanga chisankho ngati chimenecho. Ndiye inenso asisi. Ndikufuna ndzakhale ngati inuyo. Mayi odziyimira pa yekha. Pepani chimwe customer. Tingakubwereseni chakumwa cha mtundu uliwonse pamene mukudikira oda yanu? Ayi zikomo. Asisi. Ndiuzeni chilungamo koma. Chilungamo chanji Linda? Asisi. Chakuyititsani njani kubweretsa nkhani yokhudza zibwenzi? Ndakhala nanu nthawi yayitali koma simunandifunsepo zotiriza. Ndiye lero lokha wagwanji. Zinthu zina zochitika mmoyo zimakhala zovuta kumvetsa. Kulankhula mikulu ikotu. Pamenepo ndiye mukutanthauza chani? Linda, iwe ukudziwa kuti ineyo ndi mmodzi mwa amayi ochita bwino moyo wanga. Ndili pa ntchito yabwino, ndinamanga nyumba yanga yapamwamba, ndili ndi galimoto zingapo zabwino. Ndimakhalatu moyo wabwino. Ndipo izi zinde ndimadziwa. Ndimakondanso kupita ku chalichi ngati momwe tonse tichitira mbanja mwathu. Komatu pali chinthu chimodzi chimene ndikusowa moyo mwanga. Nthawi zambiri ndikusala kudya chifukwa cha chinthu chimenechi.
Judy, shabo. Inde Mayeso. Ulipo? Ndilipo. Se. Wamona ku mavuto ngati? Mavuto? Ayi sindinamuona. Yanga zako Linda ali kuti. Kapena wapita kapemphera ni mavuto. Ayi. Lelo siti makhani mapemphero fellowship. Linda akamapita ku mapemphero kuli konse amandiuza. Ndipo timapita limodzi. Koma lero sana nduzi kumene wapita. Ndiye Linda ni mavuto ali kuti. Pamenepo ndi sindikudziwa. Koma mwina akuzokhala kuti ali limodzi mwina kuwerenga ku library. Library ndafikako kawiri konse ndipo onse kulibe. Amene zichitika dziko lino. Kuti atsikale mama amtani nzanga mavuto. Bwanjiso. Kuyambira tsiku limene akalowa gulu lamu la fellowship lopempherali. Saukhala ndi nthawi yocheza ndi ineyoyi. Nthawi zambiri nomang'ona ali ndi Linda ati akambirana za mavesi za m'baibulo chani. Usadandaula Mayeso. Ukudziwa chani? Ana mu uzimu amafunika chakudya cha uzimu pafupi kuti azikula. Izizi ndi zomwe Linda akuchita kwa mavuto. Kumuphunzitsa mawu a Mulungu kuti akule mu uzimu. Jude. Undikhululukira ngati funso lomwe ndakufuseli sili kusangalatsa. Ndiyo ndifusira ndifunso lomwe kudziwa kuti silindisangalatsa. Pepa anja bwino basi silifusaso. Ukuoneka ngati uli serious itu. Ukhoza kufunsa funso lako. Sindikwiya nawe popeza ulipisa kale. Okay, Judy. Kodi mavuto ali pachibwezi ndi Linda zabodza zenizeni. Suli ndamva kwina kwaketu kuti ali kwandiuza hayi ndungu akayikira. Iwe Mayeso pita uko ndi funso lako labodza. Ya okay chabwino. Chabwino Judy. Toya ndawe na yake. Koma tusudu mfuse Linda zimene ndafusaze. Komano ndifua chiyani Mayeso akuganiza kuti mavuto ali pachibwezi ndi Linda? Kuti zingakhale zoona kuti mavuto achita chibwenzi ndi Linda mwachinsisi? Linda sanganibisire nkhani imeneyi. Zabodza zimenezi. Komano Linda ali kuti? Kodi zingakhale zotheka kuti Linda wenda limodzi ndi mavuto? Kapena zimene akuganiza Mayeso zoti Linda ndi mavuto ali pachibwezi ndi zoona? Asisi. Ine ndimakuona ni muli wansangala nthawi zonse. Ndipo mmoyo wanga ndimaona ngati mulibe mavuto. Lero Linda dabwa ndi kudzidzimuka pamene mwandiuza kuti pali chinthu chimene chimakupangitsani kupemphera pafupi mpaka na kumasala kudya. Ndi vuto lanji limeneli? Linda. Inetu ndikupemphera kusalekeza kuti Mulungu andipase mwamuna. Kani ndizotero? Ndizotero Linda. Uziwa, imafika tu nthawi moyo uno imene munthu umafunitsitsa kukhala mbanja ndi mwamuna wako kapena mkazi wako. Mukunena zoonadi, makamaka ukakula. Ndiye kukhala ndekha mchinyumba changa chija pena kumakhala kupanda tanthauzo popanda nzanga okondana naye. Ndikusiwa tu pali anthu ena amene amatha kukhala okha ndikumasangala ndi moyo tero. Koma ine ndikufunitsitsa mwamuna omanga naye banja. Ndipo zikuyenera kutero Asisi. Yetu nde anthu ufe tinalengedwa mosiyana-siyana. Zoonadi. Ndipo so timafuna zinthu zosiyana-siyana. Koma ine ndingakondwere kwambiri kukhala ndi mwamuna. Ichi tu ndi chisankho chimene ndapanga. Ndikufunisisa banja lomangitsa paguwa kuchalichi. Ndipo ditu Asisi moyo wathu wa Chikristo. Ukwati omangitsa kuchalichi uchi ndofunika kwambiri. Yetu.
nthawi zina ndimakhala ndikudandaula chifukwa cha mistake yayikulu imene ndinapanga. Ndikukhulupirira kuti ndinalakwitsa kwambiri pa nkhani ya chikondi. Mwina chifukwa chake lero ndikulephera kupeza mwamuna wa banja. Asisi munalakwitsa chani? Dikira ndiyankhe foni. Hello adadi. Hello. Kulilongwe kuli bwaji mwana wanga Steve. Ndilitu ku Blantyre. Muli ku Blantyre? Adadi. Chonde tu usaiwale kwa mwendera muno wako ku college. Ndili naye limodzi ndikufuna kudya naye dina. Mwakumana? Kani ya bwino. Ingodikirani ndimpase foni muyankhule naye. Tampasi. Hello adadi. Hello Linda. Adadi. Chonde mwana wanga ulifikire maphunziro yako hapa Uzakale ngati mkulu wako Steve, wamva? Ndikulimbikira kwambiri adadi. Chonde Linda, usazandichititse manyazi wamva? Mukutanthauza chani adadi? Sindikufuna kuzamva kuti kuchita khedo loyipa lokhala ndi zibwenzi pa college. Sindikufuna ulomba ng'ono kuzamva kuti uli ndi mimba uli ku college. Adadi, mpaka pamenepo? Ndikukuza ngati mulimi wachitsanzo komanso mkulu wa mpingo wodziwika bwino chifukwa cholalikira uthenga wamphamvu wa Mulungu. Chonde sindikufuna kuzandipangisa manyazi. Adadi, mukudziwa kale kuti mwana wanu Linda sangachite zimenezo. Linda, khala ngati tumwayambapo milandu apa. Khanetu ya Linda yangolowerapo to atati. Mumandiyimbira. Kwa gwanji kufamba. Ujeni, ndakutumizira ndalama kusera ku banki. Ndikufuna ndikuleleza kudya zafu. Ndipo utumize chicken video monga momwe machitira nthawi zonse. Ndichita zimenezo ndikabwerera kulilongo atati. Zikomo kwambiri mwana wanga. Atati, mundiperekera kwa soto moni kwa mama. Wafika moni. Ndipereka ndithu. Zikomo. Tibwerere ku nkhani yathu ija tsopano. Foni ya adadi inandisokoneza funso langa. Asisi. Munanena kuti nthawi ina mmakhala mukudandaula chifukwa cha mistake yayikulu imene munapanga pa nkhani ya chikondi. Kodi munalakwitsa chani pa nkhani ya chikondi? Ndilimenelo tusewero lathu la fupa lokakamiza. Linda akufuna kudziwa kuti kodi sister wake Spiwi adalakwitsa chiyani pa nkhani ya chikondi. Dzakhaleni pomwepo sabata ya mawa. Tsopano ni nthawi ya funso. Funso lathu la sabata yatha linali lakuti kodi ndi bwino kuti mnyamata kapena mtsikana aziuza makolo ake kapena m'bale wake za chibwenzi chake? Yankho lolondola ndiloti inde ndi bwino kutero. Kupangira pamawa kapena kupangira zinthu zina zovuta zitachitika. Ndithokoze nonse amene munayankha bwino funsoli. Ena mwa amene anayankha bwino funsoli kwambiri ndi awa: Emmanuel Malizani, Austin Black, Glory Pili ndi Anne Maxesio. Funso lathu sabata ino ndilakuti kodi ubwino kapena kuyipa kwa mnyamata kapena mtsikana kuchita chibwenzi ali ku college kapena ku university nkotani? Tumizani mayankho anu ku nambala iyi 0991 046 451. Ndibwerezanso 0991 046 451. Kapena lembani mayankho anu pa tsamba lathu la Facebook la CSJ News Malawi. Museweloli, Linda anali Elina Sanga, Judy anali Desire Mtanga, Maeso anali Blessings Suya, Spiwe anali Keti Maganga, Bambo Alinda
anali Clement Twaya ndipo weta anali Stella Kamwana. Akukonza seweroli ndi a Center for Solutions Journalism CSJ. Akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka ndi Jeremiah Mwaungulu ndipo akujambula ndi Karim Mpaweni. Munali ndi ine Evrini Mkandawire. Tiyeni tidzakumanenso lachinayi sabata ya mawa. Swampika